Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu si badia enda, rikutken Minggu Mamre i bas 30 tahun Tuhan enggo masu-masu Mamre i bas GBKP. Mari sibuka 1 Samuel bindu 2 ayat 22 seh 25. Katana kuogeken man banta, bagenda nina i bas bahasa Karo. Eli ras anak-anakna. Genduari Eli enggo seh kal tuana. La erngadi-ngadi begina kerna kai perbahanen anakna man kalak Israel. Janah terlebih-lebih sanga ia medem ras diberu-diberu si dahin i bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpan ras Tuhan. E maka nina Eli man bana, "Engkai maka bage perbahanenndu? Kerina kalak nuriken kejahatenndu man bangku. Ulanai bage, anakku. Seh kal mejinna si cakapken bangsa Tuhan. Adi sekalak jelma erdosa man teman manusia, banci nge ia isampati Dibata. Tapi uga nina manusia nampati kalak si erdosa man Tuhan, tapi la ia nggit megiken bapana, sebab enggo itetapken Tuhan guna munuh ia." Seh jenda kata enda ndai, temanta tanggung jawab sekalak bapa. Selamat ulang tahun ke-30 tahun lebe man Mamre. Selamat man bandu, Mamre. Puji Tuhan. Vokal grup pende mejile. Luar biasa. Mamre sekalenda berperan. Mamre erpemere, Mamre erdian, sekaligus kumpel secara nasional. Kita bangga, luar biasa Mamre GBKP. Senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, nina sekalak tokoh Sunday School, ntah pe tokoh sekolah minggu bernama Robert Raikes i Inggris, e me tahun 1736. Idirikenna sekolah minggu, Sunday School, i Inggris. Maka nina, "Kalau Anda mau melihat raja, lihatlah dalam diri anak-anakmu. Doakanlah dia, tanamkanlah firman Tuhan, dampingi anak-anakmu menjadi raja, menjadi pemimpin," nina Robert Raikes. Sebab idahna zaman industri i bas Inggris, orang tua kerina bekerja di pabrik. Anak-anak berkeliaran i bas dalan, la tehna tujun geluhna. La lit pertumbuhan secara fisik, pertumbuhan secara intelektual, pertumbuhan secara spiritualitas, ras pertumbuhan secara sosial. Bagi Yesus, Yesus bertumbuh secara fisik, bertumbuh ia secara spiritualitas, bertumbuh ia secara intelektual, bertumbuh ia secara sosial. Ini menjadi perenungan Robert Raikes. Ia sekalak orang dermawan, punya pengaruh yang luar biasa di Inggris, Dia kaya, maka nina, "Adi mate pagi aku, kalau aku mewariskan kekayaan secara harta, itu satu ketololan, kebodohan. E maka, aku harus mewariskan nilai-nilai kebenaran, nilai-nilai perjuangan, nilai-nilai spiritualitas man anakku, ras man anak-anak kerina di Inggris." Ini hebatnya mental Robert Raikes. Makanya dia yang mendirikan sekolah minggu. Lit KAKR ta genduari karena Robert Raikes, seorang Mamre di Inggris, seorang kaum bapa di Inggris. Ia memiliki iman yang kuat. Ya. Iman yang lebih kuat dari masalah, lebih kuat dari pergumulan. Iman yang dikatakan di Inggris dulu, stronger than struggle. Dia lebih kuat dari masalah. E maka bukana me gudangna, janah luas gudangna ndai, banna sekat-sekat rumahna gudangna ndai, banna i je sekolah minggu. Janah enda sangat-sangat terkenal. Seh maka seluruh dunia mendirikan sekolah minggu. Pemimpin-pemimpin yang lahir di Inggris, di dunia, dimulai dari gereja, dari Sunday School. Sekalak bapa, sekalak Mamre adi bas konteks GBKP. Maka nina, ikatakenna, "Anak-anakku nanti sanggup memimpin orang lain. Dia sanggup memimpin dirinya dulu sebelum memimpin orang lain." E kap visi dan misi sekalak bapa ras nande. Ya. Siperlengkapi anak-anakta sanggup memimpin dirinya sendiri sebelum memimpin orang lain. Sanggup memimpin dirinya sendiri. Kuat kinitekenna, kuat kesabarenna, kuat kekelengenna, kuat perhatianna, empatina. E makana ia banci memimpin orang lain. Ini jadi visi dan misi gereja. E maka adi sidah me jenda bahwa zaman Eli terjadi dekadensi moral. Dua anakna yang bernama Hofni dan Pinehas. Ya. Hofni dan Pinehas. Senina ras turang, adi sinen erti bas gelarna, Pinehas adalah orang yang berkulit, jenari Hofni adalah orang kuat, pejuang, ya, tapi berani berkelahi. Artina bas bahasa Ibrani. Tapi jenda sidah bapana sekalak imam melupakan peranan yang sangat sentral dari seorang bapa. Kenca anakna ndabuh ku bas dosa, ibuatina korban persembahan, ipanganina, ope langa iserahken man Dibata. Jenari ndabuh ia ku bas perzinahan. La diatena erkiniteken, nggeluh rate-ate, la ia ngasup memimpin dirina. E maka kenca adi sinen ayat 22 ndai, kenca Eli enggo seh kal tuana. Enda perlu jadi catatan man banta. Kenca enggo seh kal tuana, E maka i je me mulai ajarkenna anakna. Adi sada pendapat seorang teolog berkata begini, "Ketika masih ada telur, telur ular nina, pecahkanlah sebelum dia menjadi ular yang berbisa." Ya. Pecahkan. Jangan biarkan dia hidup. Antisipasi. Ola kenca meseng rumah ndai maka si siram sada ember, la. Lanai lit ertina. Kenca ndabuh anakta ku bas narkoba, kenca rubat anakta i dalan, premanisme, pemberontaken, ketidakpuasan diri, ndarat ibabana kompensasi-kompensasi, sada gambaran ketidakpuasan, ketidaknyamanan dengan dirina. E maka nina kalak Korea bagenda, ikatakenna, "Pak Pastor man bangku, waktu belajar kami uga mengantisipasi buena jelma genduari bunuh diri, termasuk di Korea, di Jepang, padahal dia kaya," nina bagenda. Setelah kami buat penelitian, nina, bahwa generasi-generasi Korea ini sekarang menjadi generasi stroberi. E maka nina, strawberry, you understand? Akapna la di Indonesia ada strawberry, ya, dan semuanya strawberry. Beras tagi, longga, basang. Di Korea basang. Jadi, ya, banyak di kampung kami stroberi. Nina. Stroberi enda nina mejile kal rupana, indah. Tapi nina, adi biarkan 3 hari atau 4 hari, kenca dipetik, maka dia menjadi busuk. Lanai terpangan. Gampang busuk, ya, gampang bau, gampang memberontak, gampang sakit hati, gampang merawah, memberontak man orang tua, bunuh diri. E maka adi si anak-anakta genduari suka film drakor, drama Korea. Nggit kal anak-anak remaja i jah buatna piso silet, potongna. E maka dareh enda ianggapna enggo sada kompensasi kemarahan. Jadi, e kap melala itonton anak-anakta mempengaruhi jiwa. Ini berbahaya. E maka, Korea melala kal kalak bunuh diri, lompat dari apartemennya. Dia kaya. Anak-anak remaja paling banyak. E maka bas kantong bajuna ditulisen nina, "Hidupku kosong. Tidak ada yang memahami diriku. Bapakku dan ibuku sibuk mencari uang, uang, dan uang. Ibu bapakku sibuk ndarami doni enda. Tapi aku kehilangan kesempatan." E makana anak-anak Korea melala kesenangenna e me mpekena dirina, mpekena kulit, operasi, dilaki pe badanna ia bage langsing. E maka ini berbahaya. Adi genduari generasinta hanya pekena kulit, skincare, ya, krim malam, krim siang, Kerim-keriman. Bage kam guys. Maras, la mendalam, la berakar. Ya. Terlalu banyak orang mau mengubah kulitnya, tapi tidak mau mengubah diri sendiri. Para pemimpin pe, terlalu banyak orang mau mengubah orang lain. Jikalau saya terpilih nanti, saya akan ratakan jalan ini. Bukan itu yang diperlukan. Yang terpenting, banyak sekali orang mau mengubah orang lain, tapi jarang sekali orang mau mengubah dirinya. Memperbaiki bagian dalam. E tambarna adalah kata Dibata. Dengan apakah seorang anak muda dapat mempertahankan kelakuannya yang baik? Hanya karena takut akan firman, nina firman. Alu kai anak muda si nguda denga? Enda bas pendampingen bapa, pendampingen keluarga, i bas toto bapa, i bas toto nande. Gua kira-kira, aku yakin Mamre jenda sukses, anak-anakta pe sukses. Ya. Tapi lit sada ende-ende nina, didewai buku namangku disebut. Jarang kal nge didewa bapak. Gua kira-kira emang. Memang nina kasih ibu sepanjang jalan. Kasih bapak banyak jalan-jalan. Ini menjadi pertanyaan, tapi aku yakin Mamreta la terlambat, Mamreta 30 tahun pe lebih tua Moria, lebih tua KKR. KKR memang pertama GBKP, Gunit. Luar biasa. Jadi bapa yang hebat. Jadi bapa yang ngajarken anak-anakna. Pertama, e me harus lit tanggung jawab bapa. Orang yang kuat itu ketika bapa berani memikul tanggung jawab. Lala kecuali bapa lanai memikul tanggung jawab. Riahen kapna bas kape, riahen kapna bas kede kopi, riahen kapna dalan-dalan. Bage aku la kueteh jenda mulai meriahlah siakap ras anak-anak. Belajar mendampingi, belajar mendengar, belajar kita mengartikan pesan-pesan anakta. Enda penting kal. Jadi, pertama adalah, poin pertama, ada tanggung jawab bapa. Adi Eli enda tadi kam negatif kap kerina anakmu. Ya. Mungkin ajarkenna anakna, tapi la tegas. Terlalu sayang ia man anakna. Nah, hati-hati nina sekalak kami pelajari kami pastoral konseling bagenda nina. Orang yang miskin di masa lalu, ketika dia besar, berumah tangga nina, akan terjadi dalam dirinya dendam kemiskinan. Hati-hati, bapak-bapak banyak terjebak dendam kemiskinan. Ibu terjebak dendam kemiskinan. Pemimpin pun bisa terjadi dendam kemiskinan. Gua dendam kemiskinan ini? Sitik kal pe atena anakna la banci menderita. Perban enggo ialamina nai penderitaan yang begitu berat. Ula kal anakna menderita, te. Maka biar kal ia anak-anakna lit pergumulan bas diri. Padahal adalah orientasi proses. Dalam orientasi hasil harus dimulai dengan orientasi proses. Adi la lit processing of life, adi la lit orientasi proses, ya. Adi kami nai isuruh ku juma, ya, mungkin beda di luar. Suruh ku juma, mulih sekolah tadi, baba nakal. Juma kita kena maki. E maka labo masalah man kami genduari, jemak taneh la masalah. Ya. Bersihkan rumah la masalah. Ya. Jadi, enda koi kita kitik-kitikna. Lit disiplin. Adi terlambat kita lit disiplin, dipukul dengan rotan. Ape kam manggur si man nakan, ya, si baba ndai, enggo merawang biar. Bage. Ada tanggung jawab yang luar biasa. Tapi kenca kupelajari, adi lanai bage ban orang tua, tah labo aku jadi jelma, labo aku jadi panglima. La aku jadi panglima. Kami nai ioge lau kegeluhen tiap wari, enda renungen GBKP, lau kegeluhen. Setahun ndai tulis pendeta dari Belanda, em iogeken orang tua Yusuf. Ban boa sapaan. Kam kai masalahmu? Lit rusur i je komunikasi. Kam jadi pandita me ateku, Pa, nina, Pa. Ia labo perengkona, tapi Pa, nina. Tapi kau aku nabuatna rotan. Ya, Pa, nina, me, nina man Pa. La Sabarini gelar. Jadi, pertama, ada tanggung jawab bapa, tanggung jawab nande. Ya, tanggung jawab kiniteken. Tanggung jawab ngajarken man anak-anak. Dan ini tidak bisa digantikan oleh apapun. Tidak bisa digantikan oleh ibu asrama, bapak asrama. Ya. La banci digantikan oleh bibina, bengkilana. Ya. Ini peranan bapa, peranan nande harus hadir mendampingi anak-anaknya, memeluk anak-anaknya, mengerti tentang anak-anaknya. Jadi pertama i jenda lit tanggung jawab bapa. Uga e ndai enggo negatif kita, enggo gesak, atau enda marilah aplikasiken ku bas hal-hal positif. Adi ndai kenca metua maka ajarkenna, sorana pe enggo girgir, tanna pe enggo girgir, kira-kira. Enggo enda enggo metua kal, enggo letkol lewat kolihen. Ceba kal kuajarken anakku kuah me kira-kira. Enggo gutu. Enggo mesera ia daratna i jenda. Jadi, pasti ada dampak tanggung jawab itu. La pernah sia-sia pelajaran ndai, doa ndai. Lit kang leben kam kenca kita mate maka anak e terangkat. Tapi la pernah sia-sia firman yang kita sampaikan. Kenca mate ndai anak ndai, kam tidak mungkin bas PJJ. Ajarken aku sekali nari nande, nina. Mate nande. Jadi rajin kal anakna. Bukana pelayanan atau bukana usahana, oke. Erjabu ia, tutus ia, ku Mamre, ikut ka ia pengurus PJJ, berakar ia bas kata Dibata, enggo jore. Kam langa bo keri keleng ate Tuhan da. Ya. Ula kita mis melimber, labo banci simsalabim diubah kertas jadi merpati, labo bage. Tapi ada proses yang panjang. Kata Dibata pasti turah kari bas anak-anakta. E maka si peduaken ngajarken anak erkiniteken man Dibata. Ya, ajarken anak enda erkiniteken man Dibata. Wah, kira-kira programta nandangi sekolah minggu, lalah anggaranta terlalu sitik kal man anak-anak. Lit nge pernah si bereken sekali-sekali makanan, perhatianta, oke, tapi yakin jenda mujile, ko bantu gedung KKR ini ya. Bantu mis bereken. Pernah. Ini mendidik generasi muda yang luar biasa. Ya. Mendidik generasi yang luar biasa. Hebat. Mari, Bapa, Nande, ikut kita buat begini. Ya. Senina ras turang. Melakukan yang terbaik, cidahken contoh man anak-anakta. Ya, cidahken contoh. Lit tugas jenda ibereken man orang tua bina pertama adalah kita jadi penguat, menguatkan. Ya, menguatkan anak-anak. Ya, sustaining. Si peduaken, kita membimbing, jadi guiding man anak-anak. Membimbing. Ya, ula kalupaken e. Ula erkiteken saya sibuk pelayanan, saya sibuk bekerja untuk engko nge pagi kerina. Tapi anakta ndai enggo ikuasai, ipengaruhi kalak si narkoba, ndabuh anakta ndai. Dampingi anak-anak. Jenari si peteluken, kita menyembuhkan anak-anak, menjadi healing-healing kita man anak-anak. Babai anak-anak enda, bereken, sembuhkan ia, kuatkan ia. Jenari bapa pe jadi reconciling, mendamaikan pusuh peraten anakta, ya, mencerahkan, ya. Enda harus disampaikan man anak-anak. Adi selaku bapa nina telu enda tanggung jawabta. Pertama, jadi imam, mendoakan. Enggo pe kita jadi imam. Ya. Lalah peranan e buat nande gitu hari ini. Buat kira-kira. Nabi mengajarkan kebenaran, mengasihi. Terutama lit lalap i je ibereken man bana mendasi kata Dibata. Si peteluken jadi raja, memimpin keluarga dengan kasih. Ya, memimpin keluarga dengan cinta kasih. Enda pasti terjadi di tengah keluarga. Senina ras turang. La melarikan diri kita dari kebenaran. Kita terkejut sekali beberapa bulan yang lewat. Ada seorang, tah kai ia latar belakangna la sieteh. Ya, kalak Karo, Pak Simaling Karbea. Ya. Ntah rubat, ntah kai ia masalah, ntah utang, makana itembak ndehara piga-piga kali. Lit dua anakna, e makana kiam yang play over demu kena. Mungkin ntah terjadi stres, depresi, atau tidak ada lagi komunikasi. Ntah mungkin lanai lit i je pertoton. Mate dua nande bapa. Itadingken mobil Fortuner. Bayar la sieteh tali ka utang, tali pinjol. La sieteh. Jadi guna dua anak diberu, dua tali. Wangi kam kari muka batin anak enda. Ise nari nge mendampingi? Ise nari nge jadi bertanggung jawab man anak enda? Masa melarikan diri kepada yang lain? Ula kal kita melarikan diri. Mis bergandengan tangan keluarga, berdoa. Masalah ini nge lalap. Perbeben e lit nge lalap. Ya. Tapi kita harus kuat seperti baja. Ya. Maka nina seorang teolog Jerman, Dietrich Bonhoeffer, hanya orang-orang yang kuat di dalam firman yang bisa menguatkan orang lain. Adi la kita megegeh, labo kita banci menguatkan kalak. La lit bas kita pundasi. Makana genduari jelma bas persidangan-persidangan, melala rubat, melala memberontak, melala disusupi politik, pemilihan-pemilihan, melala disusupi. Ada apa gereja sekarang? Ya. akan mentransfer masalah bagi keluarga. Mari tetap sigandeng, sikuatken anak-anakta, generasi yang luar biasa. Sampai seh SMA e, pondasi secara gizi, ya, secara kiniteken, secara intelektual, secara sosial. Adi la kin e si mamai, uga nge pagi anak-anak niku. Ini membutuhkan biaya, bukan kecil, tapi besar. Tapi nanti setelah kita lansia, la kita bagi alien dan stres. Mate pikir ia berwujud, la ia sembuh. Aku telah mewariskan nilai-nilai kebenaran anak-anakku. Malem ateta bage. Sitadingken pe anakta enggo tetap kal ukurta. La tah e jadi perbutena. Kamu bisa ditargetna. Karena sedih keriman bang. Karena sedih keriman bang. Aku anak bilang, ateku. Turang nela lit atena. Em adi la siajar. Tapi labo terlambat. Doakan terus. Kekuatan doa ini luar biasa. Kekuatan pertoton. Adi ndai Timotius, bapa rohaninya adalah Paulus. Ya. Nandena si tuhu-tuhu luar biasa mendidik ia bas kiniteken. Ya. Nini tudungna Lois. Ya. Nandena Eunike. Ajarkenna rusur kata Dibata mamahina. Adi nungkun anakna, mis jawabna alu baik. Kita uga nge adi nungkun anakna. Sana, sana, mama capek. Sana, sana, bapak capek. Engko min sekali ku jumpa, kata dia. Tahan kok, Pak. Man min siatuken ipenuhi, bage la. Tidak siatuken tadi lah kita. Besur bage. Olanai, Pak. Olanai kasar-kasar man anakta. Olanai kasar-kasar. Jadi sahabat bagi anak-anak. Lakuken ini sendiri. Terang aku, enggo lakuken dua anak-anakku, la berhasil. Anak-anakta pasal pitu enda berhasil. Ya. Tapi salah satu pondasi yang paling kuat adalah Amsal 1 ayat 7. Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Ajar kami. Ola lupa Tuhan. Ya. Lit anak kitik denga pe minum susu pe ia doa dulu. Terima kasih Tuhan Yesus, nikmat sekali susu ini pemberian Tuhan. Kempus tau denga, kitik denga pe bage, berikan susu, doakan dulu. Doakan. Mandi pun doakan. Ya. Anak-anak ini singetken rusur gelar Tuhan Yesus man bana. Bisikken. Adi kalak Israel bas tanna tamana mezuza. Mezuza bage jam, tapi bas lit firman Tuhan. Alkitab kecil. E maka adi anak enda kari pagi-pagi nanti tiga ayat kamu harus hafalkan nina man anakmu. Itu mezuza. Maka baca kari sore, apa tadi ayat firman Tuhan yang kamu baca hari ini? Oh, aku dapat tadi hari ini, Pak. Katakannya dalam Keluaran 23 ayat 25. Adi sembahndu Aku alu tutus, Kupasu-pasu kam, Kubereken pangan ras lau inemenndu, Kuakui kerina penakitndu. Sada ayat nari tole, Amsal 22 ayat 6. Bagenda nina, Pak, "Ajarkenlah man anak kuga harus nggeluh, maka ikutkenna asa ukur geluhku." Nah, sada nari kata Bapak. Pilipi 4 ayat 4, Pak. Meriahlah atendu katawari pe bas persadanndu ras Tuhan. Mantap. Ini ada biskuit. Berena meriah. Tiap wari telu ayat me juja ndai, e makana lit bas perdempatenna, ya. E makana bagenda bandu, kai ertina gelah tetap iingat. Engkai maka bas tangan, pergelangan tangan, supaya seluruh nadinya ini nina ada denyutan masuk firman Tuhan. Enda luar biasa. Aku yakin ras percaya, kita pe orang tua, kerina kita labo terlalu. Tetap peseh kata Dibata, ya, ajarken e man anak-anak. Peranan yang sangat sentral bas kita nari, e jadi kekuatan seh maka anak-anakta la pagi lupaken, enggo pe pagi kita mate ngadap man Tuhan. Nande bapangku merenda, ajarkenna aku kemalangen man Tuhan. Nande bapangku merenda, ajarkenna aku la erkuah. Nande bapangku merenda, ajarkenna aku ngkelengi. Tek man Tuhan Yesus, e me Juru Selamatku yang pasti. Maka, sue ras temata sendah, jadi tanggung jawab sekalak bapa. E jadi gegehta. Bapa e adalah orang tua. Labo hanya jadi bapa, tapi jadi nande pe adalah merupakan tanggung jawabta. Like father, like son. Like mother, like daughter. Ya. La ndabuh buah batang kayu e ndabuh bas batangna. Teridah pagi, oh, enda anak si anu, Bapa. Ya. Enda anak si anu, bapana merenda, tutus kal nano man Tuhan. Ula nina pagi, lit kalak rubat bage, "Duh, enda anak bapa si anu, eme." Bapana pipilin rontak lalap. Bas usah pe, lalap gecek. Ula pagi e jawab. Tapi enda anak-anak Mamre, anak-anak Mamre yang diberkati. Anak-anak kita tidak akan menjadi ekor, tapi menjadi pemimpin. Mulai dengan memimpin dirinya sendiri. Selamat man bandu Mamre sekali nari ke-30 tahun. Tuhan memberkati kita. Amin. Marilah kita.